Etia moi etu aho sale, aho odang le etu all meaning explain kurim. Etu aho sale aru aho odang le etu meaning tu ki ase koile tu, etu manu karne respect na welcome kura ase etu aho sale, aho odang le. Kile koile festival time te tu bahar para bi manu para ahe na etu festival tu sabo karne. Etu para karne welcome kura word ase aho sale, aho odang le. Aho sale tu nijor na local jiman bi ahise busti manu na, etu para karne welcome kura ase aho sale. Aho odang le etu bahar para na belek manu bahar para ahe na, etu para karne welcome kura word ase aho odang le tu. Aho sale tu nijor local, aho odang le tu etu bahar para manu para karne welcome kura word ase. Etu karne parile ami festival te mol mol eneka time te bi use kuribo pare, manu para karne welcome kuribo pare, aho sale, aho odang le koi kini. Etu ase etu meaning tu. Golti bi hobo pare, koile bi correction kuri dibi.